tisamafunane zinthu zikavuta ayi. Umenewu si umulungu ayi. Ambiri amalephera kuchilimbikisa chibale, kuchilimbikisa chinzake, kulimbikisa umozi inde pa mtendere, koma amalikira zinthu zikavuta. Ubale ngati utamakhala motere ayi si ubale tu ayi. Ubale wamakhala ngati wa Yesu komu omafunana magesi akazima. Ubale wamakhala ngati wa site omafunana toilet ikazaza. Ubale wamakhala ngati wa waterboard omafunana mazi akasiya kutuluka. Abale usubale ayi, ndipo ukusikupemphera ayi. Tamveserani Bible likufotokoza momveka bwino kuchokera m'buku la 1 Korinto chapter chake cha 13. 1 Korinto chapter chake cha 13 ndipo verse yake ya number 8. Bible likuti pa 8, chikondi sichitha nthawi zonse, koma kapena zonenera zizakhala chabe, kapena malilime azaleka, kapena nzeru izakhala chabe. Amen, amen. Bible likufotokoza mumveka bwino akuti chikondi sichitha nthawi zonse. Pa mavuto chikondi chilipo, pa mtendere chikondi chilipo, pa zipinjo chikondi chili chikhalire, muzowawa chikondi sichithawa, mumasauso chikondi chili pomwepo, mumadyerero chikondi chili pamenepo, munzwezwenya chikondi chili pamenepo. Akuti chikondi sichitha nthawi zonse. Mukazamona munthu akumufuna nzake chifukwa cha mavuto, kuti mavuto amugwera, okondedwa uwu ndi mwano waukulu kwambiri, simtendere ndipo si chikondi ichi ayi. Anthu akukhala nthawi yayitali asanalankhulane pa foni olo kupasana moni pa WhatsApp, koma amadikira vuto likabwera. Ndiyeno sopano basi kuyamba kuimba mafoni, kuyamba sopano kuchecherera, chechere. Abantu wake chilipo chibale china chimene ndichodabwisa kwambiri komanso nchopasa nkhawa, chimene umati ukapasidwa moni kapena kuyimbiridwa foni, choyambirira foni usadayankhe foni ikamayitana umakhala ndi nkhawa kwamba kuzifunsa mafunso, kodi chachitika ndichandizateka bwanji, awa alipo kuyimbaku kodi zakhala bwanji, mafunso ambirimbiri koma kwawo sudayankhe. Chikukupangitsa ndi chiyani kuti uzifunse mafunso onsewa? Chifukwa choti ubale suli bwino. Sayimbatu ayi, sayimba nambarayi amangokundika. Udayimba iwe umayimba mbuyomo, udafika potopa basi kungozisiya kuti basi zingokhala momwemo, mwina ndala kuisapida pake kumasafuna kundiuza basi mwina tingozisiya nawenso basi udazisiya zitakulemera. Ndiye umadabwa akamayimba kuti kwa kwanji chachitika nchiyani? Abale ubale uwu sungatithandize. Ubale wa mtundu watere sitingakaluwena ukumwamba. Chikondi cha mtundu watere ndi chikondi ichi cha Satana njerekezi uja wanyenga pa mutu uja. Chikondi chimenechi nchaiye, koma ana Mulungu chikondi chimene ali nacho ndichosaona nyengo, ndichosayendera sizoni. Ambuye atithandize komanso atichitire chifundo. Pastor Faison ndiye dzina langa. Shalom, shalom, shalom. Yesu